Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík Julai 2020. Añí Nur Hawalong. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Allar dhor zattú asé, hítattú duniyair dhor nái. Zattú duniyair dhor asé, hítattú Allar dhor nái. Beci satti. Hom manúic duniyai mikká asé de ín lof faiba de, beci satti. Aijjar foila cúrur hotá óiye de, Malaysiar mazé zin manúic 27 zon, e macor mazé dóijje enkor. Gelle macot no, e macot. Bul loiyóre ya noiya uijjó de ínori, ínore eri diye enkora. Rohingya 13 zonore e macor mazé ziyól diye de, 15 tarikká na 17 tarikká. Héçe bútore kissú gorbot. Eskul kúli diye hoódde, 450 eskulor mazé baruwan. Kissú hotá. Toi fattór dúi no fare de, fattór tuar duwai dinna 200 foijjonto manúic mori giyói de, hín Amerikar sorkare no kinito mana goijjé maincóre. Bútore gom lanir hotó kissú roiyé, ziyanor mazé guñça bekkúne faida gorí fare. Malaysiat zin niki 27 zon manúic dóijje, hínore 7 mac ziyól ar 30 dhandhar bari en hoódde, hé manúic hínor boitta kissú hotár mazé manúic hínottí duniyair modot lagedde. Hattí Rohingyatti, Rohingyatti duniyabi modot lagedde, étalla modot loibolla ikká ikká zam maredde. Hín bagi no, yani mujrim no, dahait, gunda, bodmac ín no, hóraf no, hóraf. Insaniyotor nuksan gore de manúic ín no. Ítarar dorhas zeçé UN or main office foijjonto foóñiccé goi de étalla, toi tarár Rohingyar torfottí ukil dóijje de, ukile ayu keén goijjé, afil goijjé de éçe, afilot mazé tara dase fac óiye. Ki hotár uottí Rohingyattu duniyair modot lagedde ottót, modot saibólla tuáñrar ikká giyé de. Manúic ín honó mujrim no, hóraf no, nuksan goróinna manúic no, íne zan basadde. Ín nuksan goré de manúic ín no, ín zan basadde. Zan basade hítarare zan bason. Hínore nuksan gorón no, ziínore Bormar mazé ehón goijjé ya. Nuksan goijjé ziyól di, no? Korona biyaramor thaimot buli hó ziyól diye, héndilla ítarare yó dil diya. Endilla hontarare diye de, ítarare yó diye de, e 27 zon ínore yó diye de, korona biyaramor thaimot no golibolla mana goijjé, goille de étalla. Goille de étalla, hítarare dase 7 mac ziyól 30 bari. Tóile manúic hínore hóraf manúic no de híyanolla buliyóre duniyaittú, duniyair dhoóñr dhoóñr ukil ókkole ar sola zeddúr faiyé, kintu Rohingyar ukil diba, hítara Rohingyar ukile de asé, UN or torfótti ukile kes baiyóre tarare alga goijjé enkor. Ar 7 mac háçi baade yó Malaysiat táibolla tara kuáñri fail. Ek ekzone hóbor yót mazé ekzone edhdhóilla, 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 kiccú hotá hóbor ikká ikká bec kom ói zagói. 7 mac ói táiyoré baade yó ziyól háçiyóre tara Malaysiar mazé táibolla kuáñri fail UN or torfótti. Tóile hétolla afilot mazé de asé, tara alga ói faijjé enkor. Tóile héndilla alga ói faijjé de yían ekkán añárar báigyo, alhamdulillah. Tóile Bormar mazé ya e macor 15 tarikká, 17 tarikká ziín hodún manúic ziyól dilo ya 13 zon. Héçe 10 zon faraiyé de manúic, tin zon de asé, faraiyé de hínore zaga diyé de ítara. Kende 10 zon faraiyé de manúic, kintu Bangladecótti refuji Rohingya. Tóile ar tin zon taráre zaga diyé de, zará, zeçé zarár mazé zaga diyé hítare. Uitaré 15 loi maijjé, itaré 13 loi maijjé mokoddima. Duní zonoré 7 mac. Duní zon óile zaga diyé de ítare yó, faraiyé de ítare yó. Kovidor thaimor mazé, Sina biyaramor thaimor mazé nozaibár amorot mazé tará amor fok goríyoré, amor yíanoré nozaibár ordaroré ordar nomani goillé de híanor uore taráttu ziyól iín aiccé dé. Tóile ziyól ibá aiccé dé, yar age yó de asé, Julai 3 taríkka 21 zonoré diyé, ziyól iín ó dóde. Yá abbaró diyé dé. Lekin añárar manúic iíne honó Malaysiar gín zendila azur óiye, héndila honó azur faibó né? Héndila honó azur óibar surot asé né? Aiyó keéngorí afil gorí di félaiyé, ziyólte di félaiyé. Afil goríyoré manúic iínoré basai loibar honó surot asé né? Tará nobuzíyoré goijjé dé. Giyói nizor koum nuksan háile feṭó fure, nizor koume nuksani goillé guccó lage, kulor fuaindór dóil ó dode, nizor fuaindór dóil, biyaiyé dé fuaindór dóil. Nuksan goillé mottor guccá lage, handilé mottor kulor luwa fore. Tará zettór mazé nobuzí goijjé dé, lekin tarálla héndila ó dode afil goríyoré kiccú aiyó keéngorí taráre nelai faribár surot, Malaysiar gín zeén neiliya, héndila halotor uore neilibar surot só, aiyó keéngoríbar surot asé. Zarár gín foijjé eri, zará foijjé eriya, 21 zon uggúa foijjé, 15, 13 zon uggúa foijjé, en hoilé bout nofoilló né? Ó bái, añára ezzon súrai faillé ezzonor dam. Ítara yá buzí faribó, koume keéngorí súra de yían. Koume, koumor boór ba sirile mottor ziyól fore. Koumor fóti solasol goríle, solasolot tái fare de, sira óile mottor bage há ziyól fore 7 mac. Koume sailé abbar súraiyó fare. Súraibar chance beci asé, ziyól háça noforibó. Kucíc goró ze zará lainibát asó ar egana ucí zará asé, ítara hál yían mozin azur óibar chance asé. Malaysiar gín zendila hálot mozin azur óiye. Tóile 450-or uore bóle Arkanor mazé iskul asé. Cóñço don milaiyóre 12-wán kúli diyé enkor. 12-wán kúli diyé, hínor mazé fonná fori faribó. Bakigín maramari dóradórir zoriya kúla nozaibó. Tóile baki só koumor fuain sáin ókkol. Añárattu mok elómor bicí zorurot asé. Nizor elóm de asé de asé. Duniyair mazé añára solafira goríbolla bóliyore añárattu siríf elóm íba óile kafi ór. Lekin Allar ebadot goríbolla, din siníbolla, Allaré siníbolla, Allar elóm zibá asé, Allaye zibá bicí ahám elóm di feçáiye dé duniyair mazé, Arobi zibá asé, íba Arobir uore Kuran nazil óiye, hétolla elóm íba ahám de, íba hámaka cíkon sá. Hámaka íba zanon sá. Zibá elóm Arobi asé, íba hámaka zanon sá. Din buzí faribólla bóli. Híbar fóti fóti Rohingya elóm uggúa asé. Rohingya Arobi leká. Din zettór cíki felaibá tuñí fóti fóti uibá zainno ói zaibá goi. Rohingya fonná zibá Arobi leká asé, din zettór cíki felaibá fóti fóti uibá zainno ói zaibá goi. Honnúa? Rohingya elóm Arobi leká zibá asé íba. Otometik tuñí leká cúru gorí felai faribá, fora cúru gorí felai, ar especial zaiyóre honikka kus diya gún óibo. Dinor fóti duniyait solibálla elóm zibá asé, híba añárálla bóli ero pakka ói zaibá goi. Din cíkiba de íbar fóti. Yián hámaka kiyal raká foribó fottí zonottí. Tóile dui nofar de fattór uggúa, zibá niki yián tó faát zafaiyóre 200-or uore manúic mori giyói. Geille macór mazé. Íba óiye de Pakemor mazé. Tóile 200-or uore manúic mori giyói de hín ekku dine kuthi kuthi óibolla saádde, híne baáre eçe ham gorí nofaré, baáre maincé eçe ham nogoré. Ekku dine kuthi kuthi óde, fattór hín uggúa faiyó né kuthi kuthi. Lak kuthi ebbare. Cóñçottú cóñço faile uddá ek bosóror hamani. Fa ódode, fadde enone goródde fa. E kuthi kuthi, lak kuthi edde kuthi kuthi bonibar hálot mazé foran di fela forer, foran zargói. Toi fattór hín maincé far estemal gorér, beser, kiner, beci issá 70% duniyair mazé Bormar fattór bóli. Fattór hínottú beci faida ór Bormar mazé. Beci issá bajet híntu aizar goi. Yar baade ó kulai no fare. Kiyólla? Duniyaiye tong gorédde tálla. Toi bizinesottú kessú no góle, fattórottú góliyóre eddák hotó borbad gorí, giya gorí faribá, zomai faribá. Fattórottú ziín fucá góle hín militariye kontrol gorí raái de. Beci fucá góle. Tóile militariye kontrol gorí raái de. Militarir átot de híanolla bóliyóre. Militariye fucá íba loiyóre aiyén zagar mazé koumor nuksan goríbolla, insaniyotor nuksan gorédde zaga hínor mazé hóssa gorédde fucá hín. Hétalla bóliyóre. Dhoóñr dhoóñr bizinisor bútore yíano militari bizines. Zedún dhoóñr decót amodoni óde bizines asé, hín militari átot dóri raikké. Faida íba daári hoçé kompani ókkole loiyóre ekkuare córik ítara, cíyar. Toi íba fucá ítarar éçe zagói ekkuare. Hítara íba loi dhoóñr dhoóñr saman ókkol, átiyar wagaira ókkol, bonduk conduk kine, híin loi insaniyotor nuksan goré. Hétolla Amerikar sorkare aziyar hóborot mazé diyé dé, kanun banaiyóre Bormar fattór de asé no kinibólla bóliyóre. Aduya fattór no kinibólla. Bormar mazé aduya fattór, íinoré aduya fattór en hoó. Duniya farode fattór endilla aré, aduya fattór, aduya fattór no kinibólla Amerikar sorkare dairekcon mana gorí diyé ekkuare. Caina ede becbák faida hái felér, hín aijja háilla no. Aijja háilla no. 1700-or hékula accíl dé cón, yá lota hádde. Yá lota fattór íba fadde hétolla Caina sorkare ekkuare wa goríyore, sibi dóriyoré, ekkúti uñçí dóri roiyé dé. Hóbor olaye hoór. Cón 1700 faraiyé dé, yá lota fattór íba Caina sorkare ek háitta hádde. Aijja arekkán cis hóbor ola ókkole diyé, hóboror mazé Amerikar sorkar, Amerikar zibá niki uggúa giya asé, safir, embasi asé, híbaye especial ekkán habos, azanir dinor din ekkán habos tuillé. Cainaye Bormar giya, Cainar sairó dahottí ziín dec asé, iínoré uñçíyoré dóri roiyé. Dec iínor mazé cánti ainto no der. Eén hoiyé. Hol diyóre hozzo der. Holor uore félaiyóre hozzo der. Hozzor uore félaiyóre mojbur banai rakér Cainar sorkare. Holor uore félaiyóre hozzo der deya. Hozzor uore félaiyóre mojbur banar. Mojbur banaiyóre hítarare milto no der. Tarár dec tuthong óito no der. Tarare de asé sóiyi, insaniyotor uore aito no der. Cainaye juab diyé, añára ki óito zar dec te soli no faredde añáre bazar de en hoór. Lekin Cainar plan híba duniyaiye honíkiye dóri fare de endilla gobá no raké. Duniyair honíkiye dóriyóre ulfatari gorí fare de endilla gobá no raké. Ham gorát asé de. Beci dhoóñr plan, dhoóñr, awáingor bútore golaiyóre maincóre nuksan yián goré. Dec ókkolore sina buddí. Onora YouTube or link gán share biyar goró, maincé maincé rede Facebook ot táke support faibálla. Lam salam lam hóde bou suronir ham. Tui kessú laile saile mui kessú fam en hóde. Misá no. Kessú ham goró. Onora share biyar goró, beggín báiyainde fúnok. Faida óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.